Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa kada unu di boso ku ta skuchando. Awe e título di e reflekshon ta, Bai na e Palabra di Dios. I pa awe mainta nos ta bai meditá den e buki di Hebreonan kapítulo kuater versíkulo diesdos. Pasobra e Palabra di Dios ta bibu i aktivo, i mas skèrpi ku kualkier spada di dos filo, i ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu, i diskarnir i tuti, i ta kapas pa husga e pensamentunan i intenshonnan di kurason. Ora ku bo hasi orashon di akuerdo ku Dios su Palabra, lo bo eksperensiá un pas asta promé ku bo risibí kontesta pa bo orashon. Ta p'esei awe, ora ku bo ta bai hasi orashon, bai n'e Palabra di Dios i hasi orashon di akuerdo ku e Palabra di Dios, pasobra e Palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualke spada di dos filo, i e ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu i diskarnir i tuti i e ta kapas pa husga e pensamentunan i intenshonnan di kurason. Ku e palabranan aki mi kier a invitá bo pa hasi un orashon huntu ku mi. Señor Dios, yuda nos awe pa nos bai na Bo Palabra, pa kada pregunta ku nos tin, pa kada doló di kabes ku nos tin i pa kada nesesidat. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.